Saudaraku, etilen glikol merupakan senyawa yang terdapat pada 4 produk obat batuk buatan Maiden Pharmaceutical Ltd di India. Obat batuk ini telah menyebabkan puluhan anak-anak di Gambia meninggal dunia karena gagal ginjal akut. Keempat obat batuk yang dimaksud adalah Promethazine Oral Liquid, Corex Malin Baby Cough Syrup, Macof Baby Cough Syrup, dan Maghrib and Cold Syrup. Di Indonesia sendiri masih mempelajari dan mendalami temuan tersebut, kata Siti Nadia Tarmizi selaku Direktur Jenderal Komunikasi dan Pelayanan Publik Kementerian Kesehatan. Di sisi lain, Badan Pengawas Obat dan Makanan telah memastikan bahwa produk penekan batuk atau sirup paracetamol yang mengandung etilen glikol dan dietilen glikol yang diproduksi di India tidak terdaftar dan tidak diedarkan di Indonesia.